Imitons Saint Joseph. De l'humilité. La base des vertus, c'est l'humilité. C'est là le fondement sur lequel doit s'élever l'édifice de notre sanctification. Dieu donne sa grâce aux humbles, nous rappelle l'épître de Saint Pierre au verset 5. Il écoute leurs prières, nous rappelle le psaume 101. Il leur promet le salut, nous rappelle le psaume 33. Marie, la créature la plus élevée en dignité qui fut jamais sur la terre, était en même temps la plus humble. Si bien l'évangéliste Saint Luc au chapitre 1, verset 48, qui nous rappelle « Dieu a regardé la bassesse de sa servante. Il a fait en moi de grandes choses, lui qui est tout-puissant. Il a exalté les humbles. » L'orgueil est un poison qui corrompt tout ce qu'il touche. C'est l'orgueil qui a peuplé les enfers de ces légions d'anges qui n'avaient été créés que pour célébrer éternellement dans le ciel la gloire du Très-Haut. C'est l'orgueil qui a porté à la désobéissance la première femme, Ève, et qui a établi sur la terre le règne du péché et de la mort. Pensons à la grandeur de Dieu et à notre bassesse. Regardons dans notre cœur, voyons tout ce qu'il renferme de misère et d'imperfection, particulièrement ce jour des cendres. En ce premier mercredi, premier jour de carême. L'homme n'est orgueilleux que parce qu'il ne rentre pas en lui-même. L'humilité n'est point une vertu factice. Elle est appuyée sur la vérité. L'orgueil, au contraire, ne repose que sur le mensonge. Grand Saint Joseph, que tes paroles ont d'autorité pour m'enseigner la sainte humilité. Ta vie est un acte continuel de cette admirable vertu. Tu as été choisi entre tous les hommes pour être l'époux de la plus pure des vierges et le père adoptif du Sauveur du monde. Et au milieu de la splendeur de si augustes prérogatives, tu n'es occupé qu'à vivre caché, inconnu, ignoré de tous. Nous ne savons de toi que ce que les auteurs sacrés nous rapportent, touchant quelques faits qui se rattachent aux sublimes fonctions que Dieu t'a confiées. À part ces faits consignés dans les saints évangiles, pas une circonstance particulière de ta vie nous est racontée. Pas un mot sorti de ta bouche n'a été recueilli. Le jour de ta naissance, le jour même de ta bienheureuse mort sont ignorés. Plus vrai encore, plus Dieu t'a fait grand, plus tu t'es attaché à rester petit. Plus Dieu t'a comblé de gloire, plus tu as fui l'honneur, la louange et les distinctions. Et moi, souvent je travaille en toute occasion à me faire valoir et estimer des hommes. Dans mes paroles, dans mes actions, dans toute ma conduite, je suis occupée à rechercher les applaudissements, à ce que l'on me regarde. J'aime les louanges, je veux me rehausser dans l'opinion des autres. Je veux m'admirer, je veux me complaire dans ma propre estime. Oui, je reconnais,
Saint Joseph, tout cela c'est de l'orgueil. Si une bonne pensée vient à mon esprit, si un bon sentiment s'élève dans mon cœur, c'est à Dieu et à Dieu seul que je les dois. Tout ce qu'il y a de mauvais en moi est de mon propre fond. Tout ce qui peut y avoir de bon n'appartient qu'à Dieu. Fais, Seigneur, que je te connaisse, fais que je ne connaisse moi-même, comme le rappelait saint Augustin. Dans Noverim te, Noverim me, dit-il. Et alors, je comprendrai toute ta majesté et toute ta bassesse, toute ta grandeur et tout mon néant. C'est bien saint François de Sales en cette année salésienne qui nous rappelle, il n'y a point de doute que saint Joseph n'ait été plus grand que David, plus sage que Salomon. Mais de même que le palmier ne laisse point voir ses fleurs jusqu'au moment où l'ardeur véhémente du soleil les fasse éclore, de même l'âme juste tient cachées les fleurs des vertus sous le voile de la très sainte humilité, jusqu'à la mort, où notre Seigneur les fait paraître dans tout leur éclat. Oh, vraiment, je ne doute nullement que les anges, ravis d'admiration, ne soient venus par troupes pour considérer et admirer l'humilité, la pauvreté et l'abjection sous lesquelles Joseph tenait caché et enseveli ses vertus et ses hautes dignités. C'est bien saint François de Sales qui nous le rappelle dans ses entretiens. Alors demandons ce premier jour de carême, mercredi des cendres, en cette année particulière, demandons souvent à Dieu, tout au long de ce jour, qu'il nous donne de l'humilité d'esprit et de cœur, cette humilité qui nous maintiendra pendant tout ce carême et au-delà, comme pour un entraînement. Et aujourd'hui, c'est à Saint Joseph, refuge des pécheurs, que nous nous adressons dans cette prière. Qu'il nous conduise en ce carême. Glorieux patriarche Saint Joseph, nous t'en supplions très humblement. Par cette tendre protection qu'accorda aux malheureux pécheurs ton aimable épouse, et par cette immense charité dont ton divin Fils leur a donné tant de preuves, en répandant pour eux son sang dès ses plus tendres années, obtiens-nous de ces puissants avocats la grâce de pleurer nos désordres passés et de les détester avec une horreur sincère, constante. Exauce nos prières, ô charitable refuge des pécheurs, et accorde-nous aussi ta sainte assistance dans les derniers moments de notre vie. Dans cet instant fatal où l'ennemi de notre salut fait les plus grands efforts pour nous entraîner de nouveau au péché, afin que, sortant victorieux par ton secours, par la grâce de Dieu et son pardon, avec l'aide de la Vierge Marie, ton épouse, avec l'aide de tous les saints et de tous les anges, dans la communion de prière avec tous nos frères et sœurs en ce premier jour d'entraînement au carême, dans la prière, le jeûne, la pénitence, dans tous les combats cruels que nous vivons, unis à tous nos frères qui souffrent, tous nos frères agonisants, tous nos frères souffrants, victimes de la guerre, victimes des actions les plus graves. Dans tous les combats qui sont à mener humainement,
spirituellement, tous ces combats cruels. Donne-nous la force du combat spirituel que nous aurons à soutenir pendant tout ce temps de carême jusqu'à Pâques dans cette montée, et que par cet entraînement, ensemble, nous vivions la joie du Christ ressuscité, pour la paix du monde, pour la paix des cœurs, et que nous puissions jouir avec Dieu de l'éternelle félicité. Qu'il en soit ainsi. Saint Joseph, refuge des pécheurs, patron et maître spirituel de toutes les âmes et de nos âmes, nous t'en supplions, prie pour nous.